Joto borokno no tai bwskango chini Sri Krishnani Dol Purnima, o Purnima ni upolokhe jotono no kha bai khuk bai jotono hambai yapharo. Takhuk tai bukhuk song, tini norokni bwskango Facebook live o ma phaimani kok besi saya, thaisa othoba kok thainwi si sanai, duita point, ekta point ba duita point si kok sanai. O kok wngkha je tini ang kaisa social media ni madhyome nukha. Borok masa tongo bo age ugroponthe, Ononto, phun bini bumung Ononto. Bo age ugroponthe tongmani i rajyono Santo Tripura no osanto khlaijak, borokno kogoi butharjak. Kaisa posuni giyan bo. Bono posu hinkhe phano tobo hamo, posuni se bo teibo niskriyotomo bekti. Bini kok sama nang nukha bibinno news channel ni madhyome. Ang bono sana naio, hasteni joto borokno sio bini choritroni somporke. Je borok nijini bwrwi tongtwtwi buini bwrwino si nakha. Buini bwrwino namani bade bini a bwrwini bwsajwkno bo nakha, buma bo no bo nakha, bwsajwkno bo nakha. Obo hai borok ugroponthe wngwi onek borokno butharjak. Ugroponthe bo himdi hinwi tlangwi nai. Onek borok bini bagwi thwi rwjak, onek jibon rwjak, onek borok jail khatijak, onek borokno dukhu kosto bo rwjak. Bo si ha sakani raja wngnai pho raja. Bo ha sakani raja wngnai phun. Bo bisi kwchalo tongya, ang jeo tongo Agartala ani gandaro no tongo. Phoipotino bono malaio. Daily no o mui bukur, mui songmani mui bukur no balti mui khip khipaio bo. Bwrwi mangni maktham tongwi si bo, bini bwsani soman, busukni soman no bo, bo nawi si. Obo hai borok rok si tabuk kok kotor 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 sao, dophani bagwi, hani bagwi, jatini bagwi kok kotor kotor sao tabuk. Belai khe lachio. Abo hai borokni kokno ba tani khna. Je borok borok wngwi borokno kogwi butharnai. Abo hai borokni giyan kunu dino kaham wngwi maya, bini uansukma kunu dino kaham wngwi maya. Hingke omo hai bumano nanai, buini bwrwino segwi nanai, bwsajwkno nanai. Bo si raja wngnai phun, o bwsa bai kaijak kha hingke onek somoi nukha na bwle bini photo viral wngmani. Onek somoi photo viral wngmani nukha bwle chwng, video rok viral wngmani nukha bwle bini jaga thangwi nai. Hingke abo hai borok rok i ha saka tongmani se tongya tongphano sao. Abo hai niskriyotomo bekti ni kok i hasteni joto borok ta khna tun, ang lukurokno kaisa sana nangnai, sana naio. Bo ani bumung khurui personal babe je attack khaikha, aboni bagwi tini ang bini bumung bo nanani baddo wngkha. Abo hai bekti ni choritro, abo hai bekti ni theke joto borokno biroto tongnani bagwi ang social media ni madhyome ang koyo hasteni joto Tiprasa wansa joto lukurokno. Bo emon bini uansukma, bini uansukmano twi jodi Tripura rajyoni borok jodi bini kok thaisabo jodi khwnai nai jodi, kebo kok khwnawi nai samung tangkha hwnkhe hamya no wngnai, abo 100% guarantee. Aboni bagwi kuno dino abo hai kobor babor kok samani, dirgo din bo bini kuno quality kwrwi borok, kaisa nungrami borok, kaisa tamhin ugroponthe borok, baksa ugroponthe khlaio, kahamni bagwi khlaio, jatini bagwi khlaijak, dophani bagwi khlaijak. Bo sartoni bagwi se bo ugrobadi khlaio. Baksa khlaio, kahamni bagwi sanjak thangjak tongo, tabuk kubuni lama bo joto phirok phaibaijak. Abo hai borok kaham bo tongo masa musu. Hingke omo hai Ononto tononto hinwi le tupi thupjaknai rok le belai no selengo, omo hai borok tupi thupjak o bokhorok budai khi tong bini. Sengari bo kwrwi, borok kotorma bura wngwi thangkha. Bini sengari bo kwrwi, matari bo kwrwi hintwi. Khwnai kolokma hwnkhe bono baksa bwrwi hinwi bangla lama rogo malai kha hwnkhe baksa bono propose phan khlai rwnai. Abo hai borok rok, tamo hin, bekti hamya bekti ha saka tongmani se thwi thangmani, dakti thwi thangkle no, chale chao. Aboni bagwi joto hasteni Tiprasa no ang Facebook live ni madhyam tini o kok sanani bagwi ma phaimani, jotono hambai tai jotono khulumkha.